posa ino apa tikuonesani interview ya Sylvester Namiwa, ndipo interview imeneyi adawachita makamaka pa kuchoka kwawo kwa Commission of Inquiry, kuti anachokamo chifukwa chani, adaonamo chani mu Commission of Inquiry. Ne interview imeneyi adachesa nawo ndithu pa zoni yake pa 31 October 2024. takhala ndikumbu monere interview yonse kuyankhula kwa Sylvester Namiwa asided Pumbwe. Mu Zodiac exclusive tili ndi Sylvester Namiwa. Mkulu ameneyu ndi mmodzi mwa akuluakulu amene amalimbikitsa za ufulu wa anthu m'dziko lino la Malawi, koma iye akugwira ntchito ndi bungwe lija lodziwika kuti Center for Democracy and Economic Development Initiative, machidule amalitchula kuti SEDEC. Takulandirani Namiwa. Ndathokoza zikomo kwambiri bambo kamulemu. Dzana munali ku State House kumene makalumbira chifukwa chakuti President Lazarus Chakwera anakusankhani kukhala membala wa gulu limene alikonza kuti lipange kafukufuku okhudza imfa ya Vice President Dr. Chilima komanso anthu ena asanu ndi atatu. Dzulo tikumva zina kuti chachitika ndi chani? Linali mande sana litali. Koyambira ndine kuti nkhani ikuchokera pakatali pang'ono chifukwa chokuti monga mwanenera kuti mziko muno mudachitika ngozi imene inali yovuta kwambiri. Chiyambire cha dziko lino sinachitike ngozi ngati imeneja. Mwina ngati tinayandikirako pang'ono inali 1983 pamene tinataya nduna zitatu komanso phungu mmodzi. Koma pa 10 June 2024 kuchikangawa kunachitika chinthu china kuti chizatitengera zaka zambiri ngati Malawi kuti tisayiwale. Tidataya mtsogoleri wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko komanso mayi wakale wa fuko la dziko lino ndi anthu timati servicemen and women, pamene munali asilikali ankhondo, munali apolisi komanso anthu ena kuti agwira ntchito mboma. Nje kwina kulikonse ngozi ikachitika yokhuza ndege, nthawi yomweyo pamakhazikitsidwa kafukufuku ayinaka ndege komanso zikolo mosawerengera kuti mu ndegemo munali yani. Kai kuno chifukwa chokuti munali kwa wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko chinali chifukwa chokwanira, munali mayi wakale wa fuko chinali chifukwa chokwanira, ngakhale kana kuti anali asilikali okha chinali chifukwa chokwanira. Ndiyeno Amalawi anadabwa kunena kuti sipamuoneka chidwi kuti mtsogoleri wa dziko lino akhazikise Commission of Inquiry. Ndipo popeza kuti anthu amatituma timayankhulira, tinalembera kalata Chakwera ngoti koyambirira pa 13 June tinapereka uthenga opepesa kwa Malawi kuphatikiza kubanja. Ndiye tidanena kuti mmene zachitika choyambirira nchachiziwikire kuti Amalawi ndi mafunso ambiri, mayankho sakupezeka. Chinthu chachiwiri ndege ija inali ya asilikali MDF. Ndiye kuti ndege inali ya MDF sizingateke kuti boma lifufuze paloka, boma silingazifufuze loka. Ndiye no tikufuna President Dr. Lazarus Chakwera pamene tikulira tizilira mwa umboni, tisamalire mu umbuli. Tifuna akhazikise Commission of Inquiry koma tikhale ndi akaswiri za ndege. Mwamwayi tidamvesedwa kuti apeza anthu aku Germany, chifukwa kuti German ndege ija anayipanga ku Germany, ngakhale uzoti company ija inatha koma akaswiriwo alipo. Ife tinakondwera. Komano timaganiza kuti pali zinthu zina zinaona kuti akaswira ku Germany aja sazipanga zimene zimafunika kuti Dr. Lazarus Chakwera akhazikise Commission of Inquiry kuti yankhe mafunso aja. Andi akanakhala kuti Dr. Lazarus Chakwera ni munthu amene amalamulira dziko moona mtima. Siku lomwe lija pa 10 amayankhula ku mtundu wa Malawi muja akanena kuti Amalawi anzanga kwachitika ngozi iyi nzona ndakhazikisa commission iyi ifufuze. Mukanakhala president pa 10 June pomwepo mukanayika Commission of Inquiry. Kwa basi ndipo kwina kulikonse kuziko limene anthu akamakhala serious. Fa president wakale wa dziko Dr. Bageri Munuza amakonda kunena kuti running a government is a serious business. So seriousness imaoneka pa ngozi ngati manager. Ndiyeno ndipitirize kuti anthu atadabwa tinaona kuti I think mwina pena pake sizikuthandiza. Chifukwa Malawi nziko la democracy. Pa 3 September report jaita tuluka ku Germany. Tinapanga chikata cha kwatu lankhani. Kunena kuti Dr. Lazarus Chakwera tinakuwuzani kuti mukhazikise Commission of Inquiry. Kangati sizinamveke. Ndiye report jataliona ano sopano. Labwera mena chokera ku Germany lija inuyo mmene mmalengeza pa 10 June munanena kuti ndege ija ibwisa kunzuzu. Koma report imene apanga akaswira ku Germany akutuuza kuti
ndege sinafike kunzozo. Tatiuzeni adakuuzani ndani. Ndiye mmene amazalengeza atangolengeza tolaza sichakwera nyumba zofalisa nkhani ma television ma radio munagwira ntchito yabwino kwambiri kwadzikwisa Malawi. Timasatira zonse zochitika. Kenaka kunali khazikitsidwa ma press briefings oti aziwiziwisidwa Malawi. Uku akunkuyu uku kunali mkulu wa nkhondo Valentino Popili. Adauza dziko kuti Amalawi misadabwe ndege kuti tiyipeze zikuvutirapo chifukwa yagwera kophimba kowirira kwambiri. Ndiye mama the following day tinayamba kuona zithunzi a media munagwira ntchito yabwino koma kuyang'ana kwanira kuti kodi komanda Valentino Popili akuona zimene tikuona ife amatuuza ndege yagwera kowirira koma apa mposa wirira. Ankatuuza kunena kuti kumene kuyagwera kukulibe anthu koma mukayang'ana muzithunzi mapeze kuti kukuli nyumba. Nawonso akunkuyu anali pakatiso pa zimene zijazo. So akunkuyu ndi munthu amene amayankhulira boma, is the face of government. Report la wasusa akala chetifa chani. Kenaka tinaonanso Makra, Malawi Communications Regulatory Authority. Amene ajenda inyake imetakhala pano ainake ndi amene aja zonse zimene mayankhulira uka ainake ndi amene adi infrastructure pena pali posi. Adakasikisa hotline 261. Amene tayione ndegeyo ayimbe. Kenaka kuyang'ana pamalo paja tikuona kuti pali tawa. Daudi Sulemani ndifaja nani kuti tiyimbe nambala pamene kuzota pali tawa. Equipment yonse jama ipanga monitor. Cholinga chawo chinali chani. Tilipo mpaja mukayang'ana mu report akutuuza kuti zipangizo zoyankhulira zinayi za anthu atatu amene ali mu ndege muja zidayasidwa nkulowedwa nkutumizidwa mauthenga. Kusonyeza kuti tawa imene ili pamene paja mapereka signal. Ndiye tidaona kuti I think pena pake sizikukhala bwino. Ndiye ndikuchedwa kwati utaza sekwera ndifate nana kuti tingwalembera kalata. Chabwino. Izozo mafotokoza koma ndifuna kuti ndibwererenso kufunso langa. Tiyende bwino mu structure ya mmene tichezere tsiku la lero. Funso langa linalionena kuti dzana munapita kukalumbira ku State House. Lero mmene tukhalira tayimira inu ndine pano dzulo kunali kalata yonena kuti inuyo mwasiya zimene mmakalumbira zija mwazileka. Ndiye ndikufuna ndifunse funso lija mobwerezanso lichachitika ndi chani. Chabwino. Ndandanda wa maina wa Commission of Inquiry Anthu 19 malinga ndi malamulo a dziko amene akuyeneka kuti akhazikitse Commission of Inquiry ndi president pamene padakali pano pansogolo athu ntotolaza siyakwera. Ndiyeno titakokana adayamba kumva adaona kuti nzofunikira kuti pakhale Commission of Inquiry ndi adayikhazikitsa adayilengezesa lachisanu usiku. Ndiyeno italengezedwa Amalawi adayamba kuyankhula. Amalawi amadandaula kunena kuti tikamayang'ana ndi anthu apa zoti chilungamo chipezeka nzokayikisa. Mwamwayi tinapeze kuti dzina langa linali pamene pacha. Ndiye ndinene pano kuti mmene tinkati tifuna tipange zionesero mmene tinkauza achakwera sikuti timanena kuti dzina langa likhalepo ayi koma ndimafuna kuti Commission of Inquiry chimodzimodzi ngati mmene akuifunira Malawi ali mafunso ayankidwa. Kuyambira lachisanu kuzafika lero tikuyankhula pano akhala masiku ovuta kwambiri pa moyo wanga. Chifukwa chona kuti kunali pressure kwambiri. Anthu ambiri ankanena kuti afuna kuti akupakeni musalole. Anthu ena ankanena kuti iya achakwera panga bwino tiyeni kumeneko. Anthu ena ankanena kuti tikhulupirira committee chefe kuti muli mmene mopitani mukaone kuti mukakhale maso athu. Ndiye amati pakutapa zonse anthu akamakulangiza sikuti they are not giving you a directive. Angokufuna kuti akupase mwayi woti usankhe. Koyambirira munthu umeneka tu umvesere kuti mtima wako kuti chani. Ine ndi amene ndi malemekeza kwambiri conscience yanga. Sinimapanga zinthu against my conscience. Komanso sinimayendera mphepo kuti chifukwa kuti anthu akutere ndetitere. Ndiye ndinazifusafuso kuti ineyo tinakunza ma demonstrations wakakamiza achakwera kuti akhazikitse Commission of Inquiry. Ndiye ati kukhazikitsa Commission of Inquiry koma tinkanena kuti ikhali credible and independent. Ikaona kuti ikabwerapo ikagwira ntchito aliyese akhutire. Ndiye lero andika mmene muchamo. Ndiye ndikane kunena kuti achakwera sindikufuna kukagwira ntchito ichi. Ndikhala munthu wa mtundu wanji. Fa ngati ndimafuna independence ndiye kuti ineyo ndipite ndikakhale part of the solution. Ngati ndimafuna credibility ndi auza Malawi kuti Malawi ndikhulupireni. Ndiye tinabweranso pompano pa Zodiac. Tinali ndi press briefing. Ndakauza Malawi kuti ndavomera ndikupita ndikagwire ntchito. Koma ndikupita ndi mafunso. Mafunso onse amene mnali nawo ochokera pa 10 June 2024 ndi mafunso amene abwera ndi report ya ku Germany ndi wanyamula ndipita nawo mmenemo ndipo mafunso akatani akayankhidwa. Ndiyeno tapita takalumbira mande. Titangolumbira nthawi yomwe ntchito inayambiratu. Poyamba mwina tisanafika kumeneko. Kumeneko wotifika titambasule nkhani bwinobwino kuti amene akutionera atitsatenso bwinobwino. Ndimafuna ndidziwe kuti uthenga wonena kuti
akusankhani kuti mukhale mu commission imeneyo unakupezani mwa njira yanji? Anakulemberani kalata, anakuimbirani foni? Unali uthenga umene unabwera kuti alengeza pa MPC. Asanalengeze pa MPC munali musakudziwa kale. Sindimadziwa kena kale kosi ndiponso sindimayembekezera kuti ndikhala mu commission of inquiry. Pali nthawi zinato munthu ukamayenda ete pa umunthu umatha kumakhala kuti kumakhala ndi malingaliro ete mwina zitatende kuzo kupezeka ndili apo mwina ndili apo amati paja kulota salisa komano ndinene pano ndithu moona mtima chokera pansi pa mtima sindimayembekezerako kuti achakwera ngandisange kuti ndikhale mu commission of inquiry. So kupanga postpone maganizo anu a protest ma zionetsero unali kuti chifukwa chakuti president Lazarus Chakwera wakhazikitsa commission kapena chifukwa chakuti inuyo akuyikani mu commission imeneyi? Fusula bwino kwambiri. Tikamapanga zionetsero imakhala kuti tathodwa. Democracy imene nayipangira mukakapita section 12 ya malamulo akulu a dziko lino mphamvu zili ndinu ndine ndi amene akutionera aja akulu aja timango abwereka mphamvu zija ndiye tifundira azipanga zimene tikufuna ife ndiye chifukwa kuti anthu aja tikapasa mphamvu zija amalezera nazo pa Chingerezi mati impunity and executive arrogance amafuna tizipitaso zikagwadira chonchi amayiwala ndiyeno mukauza kuti timati mpange chakuti amanyalanyaza ndiye lamulo limene chomwe lija adapereka mpata kunena kuti anthu chakumanyalanyaza mukhali ndi njira zina zowakakamiza njira ina ndikupanga zionetsero zabata ndi mtendere ndiyeno ngati mapanga zionetsero timafuna commission of inquiry sikuti mafuna zionetsero ya kusonyeza kuti ngati lero kuti tupita pa msewu mawa chinthu cha mwapasidwa lero palibe ife timpange zionetsero unless mukhali kuti muli ndi zinthu zina ife ndi civil society. So akati civil sinkhani zolimbana so we are not a military organization sitimapanga mainterest ena ndiye ngati tinanena kuti tifuna commission of inquiry mademo amene kuti akhalepo lachiwiri ku Nchewu timafuna tipite pamalo pamene agona PN tikasazike tikalawire kuchoka pamenepo tikapereka petition kwa bwana mkubwa ku Nchewu mama wake lachitatu timayeneka kukhala kuti kukhala kuno kulilongwe kuti lero ndachingati lachinayi timayeneka kukhala kulilongwe ngati dzulo pa 30 kupanga zionetsero kukasiya chikalata kwa bwana mkubwa wa kulilongwe nkhani yake akazikisa commission of inquiry ndiye munthu wanzeru munthu amene amapanga zinthu mwabwinobwino munthu amene alibe zolinga zina sakanapitiriza kupanga zionetsero chifukwa chimene tinkafunacho anatatipasa chifukwa tinaona kuti panalibe chanzeru choona kuti auze kuti Malawi tiyeni pa msewu kuti tikapange zionetsero kusonyeza kuti akanakhala kuti zinalanga tinalimo kapena munalibe zionetsero sikanapanga chifukwa cholinga cha zionetsero timanena kuti tifuna tikakamize totaza Chakwera akhazikitse commission of inquiry. Kumvetsa kwanu inuyo ndikotani atakuyikani mu commission of inquiry imeneyi ndifuna kuti timasule bwinobwino nkhani imeneyi kuti anakusankhani inuyo ngati Sylvester Namiwa kukakhala mu commission of inquiry imeneyi kapena anasankha bungwe la SEDEC Center for Democracy and Economic Development Initiatives kukhala mmodzi wa bungwe limeneyi mukuzimvetsa bwanji ino? Ineyo I stand to be corrected ndikalakwisa ndikonzedwa yes ndikuyakonza zionetsero zija kodi zionetsero zija anakonza ndi Sylvester Namiwa kapena anakonza ndi SEDEC? Ndi nkhani yovuta imeneyo ndikozo kulemba mapeji mwina mpaka na 100 you can argue for and against komano the best line ndinoona kuti Amalawi afuna mayankho ndiye sindikuziwa kuti Achakwera pondisankha amati chani ndiye maganiza kuti popeza kuti Achakwera ali ndi mneneri wawo akasunda komanso ko PC ndimalize mwina mutuze kumvetsa kwanu chifukwa osatheka kuti niyo muyankhulira Achakwera ndifake makuuzani kuti nkhani yabwino mwana kuti mwayimbira akasunda mwafuse kuti kodi mmene amasankha awawa amasankha ngati asidedi kapena amasankha ngati Namiwa ndiye poti mwati mfuna kumvetsa kwanga ndiye ndiyankha ndimene kuti akanakhala kuti akufuna sidedi akananena kuti panali pa number 11 akanayikapo seated representative koma anayikapo Sylvester Namiwa so nkhani ine ndiona kuti kodi at what point zimasiyana pakati pa seated ndi Namiwa iyo ndiye nkhani ine kuti mwina anthu ena akuza kutithandizira kwa ndikupira kuti ndayankha funso lanu. Chabwino ndikufunsa zimene zichifanya kuti mukalata yanu imene mwalemba kulengeza kuti mwatula pansi kusankhidwa kwanu ngati membala wa gulu limeneli mwayilemba pa chitsogozo cha bungwe la SEDEC limeti kuti Center for Democracy and Economic Development Initiative. Koma mkati mwakalatamu mukulemba zakuti ai ndipamene mafuna kuti mutimasule pamene pakuti ndi bungweli kapena ndi inuyo ngati munthu. Zimene zimodzi mukaone statement press statement imene tinapanga ya Saturday ya Sunday
So I think those are just small ndikumvesa zimene zimaoneka bwino kwambiri ku court kubwalucho kona ufuna mungomva kunena kuti tili mthawi yoti tathodwa chimene ufuna ife ndi mayankho so kaya nditana ngati wa CDD kana nditenga ngati munthu I mean zinthu zimene zazing'ono kwambiri zimenezo ku court ndimene anthu amalimbana nazo kumatere sinoganiza kuti lerolo tikhati kwachitira Malawi bwino kuti tizilimbana pano kuti kodi mwasimu kuona mwatere nkhani yonena kuti kaya ndagwisa ntchito leta head yanji kaya ndikanatani koma panopa ngati ndi address ndi manager ndiye mwina ndikanangolemba kuti care of ndiye kuti kungolemba pa plane uje koma sikanaoneka anso kuti sindikuziwa kuti mafuna tipange bwanji tanduze without wanting to look like a court wandu kuona be kuti pa mwina ndipofunika kuti tafotokozera amene akuonerera zimene tukambira nazo kuti amvetse bwino chifukwa chakuti ngati decision yoti mukuchoka mu commission of inquiry mwapanga iniyo ngati Sylvester Namiwa pamene mukugwiritsa ntchito dzina la bungwe mwina tikanafuna kudziwa kuti kodi bungwe lanu mwina muli ndi board kapena zina anakhala pansi ndikukambirana kuti mene taionera tsopano nkhani ndi kumene mwatifotokozera kuti ikulowera mwina titulukemo ngati bungwe ngati nkhani imeneyo ndi board yo ilipo mwafusa board yo koma ineyo imene ngakuuza njuna kuti kaya tidongosolo ayende bwino kasina ende bwino ndatulukamo. Okay, so decision imene inapangidwa ndi inu ngati munthu amene mudaitanizwa zimenezo ndikupaseni nambala mwafusa ku board yo akuyankheni fa board yo ilipo chabwino. So pano msonkhano wanu woyamba tipite ku nkhani je makamba ija msonkhano wanu woyamba ngati commission munakumana liti ndipo kunakambidwa zotani zimene zachititsa kuti ino lero mufike pamene mwafika? Titangomaliza mwambo wolumbira tinapita straight ku meeting inayamba 2 o'clock timazamaliza cha 6 o'clock. Mukayangana nthawi ndi communication ijamanena kuti report ikhale pozafika pa 30 mwezi wetu kuyamba mawa. Ndi tinaona kuti tilibeso luxury, we are supposed to hit the ground running. So tinapita kukayamba zokambirana zathu. Program imayamba kuti anayika 2 days for orientation. So tinali ndi Monday and Tuesday kupanga orientation. Kuma structure yake ya misonkhano ya yoyambirira ya commission mene umene munalipo inu inali yotani munafunka fotokozerana zotani ndipo nkhani imene idachititsa kuti inu mulengezeze mulengeza dzulo idayamba bwanji? Nkhani imeneyi mwina ndikati ndiyambe structure nditere ndikhaso ndikulakwa chifukwa commission ija ili ndiwo yankhulira ine siwo yankhulira mwina pano panda masukako kuyankhula ifa kuti sindiliso gawo limodzi la commission ija uyankhula ndi chair apa mpando ndi tisalowe ma details tibwerere pang'ono kunena kuti ndinanena poyambira kuti achakwera atangolengeza committee ija amalawi adayankhula komanso nofuna ndisindike kunena kuti malinga ndi malamulo a dziko lino adindo onse amagwira ntchito kugwirira amalawi komanso mukamagwira ntchito mumagwisa ntchito ndalama za misonkho za amalawi. So ndidanena kuti ine ndavomera kupita kumene kuchako koma ndikunyamula mafunso anja ndikugwira ngati maso anu ndeni malandira mauthenga muone phone yanga ija mukatere mukatimire mafunso awa ndeno zinandipasa chidwi kunena kuti anthu sanatikhulupirire. Komiti ija anthu anayiweruza kungoona mayina acha anthu anayikaniratu ndiye ngati anthu ayikana komiti mukuganiza kuti izo satira zake anthu akanazivomera. Ndiye ntchito yanga yoyamba kumene kuchako idalolesesa kuti tipange zinthu chonena kuti anthu atikhulupirire. Chifukwa anthu ankangoyankhula tinali ntchito sinayambe amati alidere nkulinga utatani utayenda naye. Ndiye mmene muja danga lidapezeka ena akadayambisa nkhani yonena kuti kodi mmene tateremo azitiyankhulira ndani. Ndeta ipanga address imene yanabweresa nkhani inaona kuti ndakondwera kuti awa akudziwa kuti kunjako anthu ali mafunso ambiri anthu akuyembekeza zambiri ku komiti imeneyi. Ndiyeno ndimafuna kuti ndipemphe kunena kuti popeza tsiku la Malawi ndi democracy zokambirana zathu zonse makamaka osati zonse zokambirana zathu makamaka pa nthawi imene tikuitanisa mboni zimene akudziwa za nkhani imeneyi tikama yankhula nawo anthu amene aja tizalole tizakhale live. Tizasegule bwalo kuti inu azodiac kandani apange apply ngati mmene napangira mlandu achisankho uja ngati su kunali mlandu uja mukumbukira uja wa maukwati pakati pa amayi okauka ndi abambo okauka zimene zijazo tisegule bwaloli tikatere anthu aja matikayikiraja aziwa kuti tili pano kwatumikira tili pano kuti tipange zimene iwo akufuna. Akulu bwanji kunabwera zinthu anthu amayankhula zizungu ndiye nawo zakuti kaya tifuneka sisafune zizungu tikuyankhula pano
kunjako anthu afuna mayankho ine kuvomera kwanga kuti ndibwere ndikhale mu committee ndikuonera kuti ndikuwayimira anthu ambiri kuma millions amene alibe kuthekera kuti angabwera zayankhule amene mkamayang'ana mu commission yathu umunomo ena anu maina anu amva koyamba ena anu sakudziwani kuma ine amandiyankhula nane siku ndi siku ndimakhala ulimozi anthu akufuna kuti amve tiyendere mozi tikangotero muona anthu onse amayinyoza committee ija ayamba kuombera manja komanso tikhati wathandiza achakwera mukukumbukira kuti simwe anayankhula chakwera titangomaliza kulumbira ananena kuti mupite mukagwire ntchito mwachilungamo musakabize zinthu mupange poyera ndipo wina aliyense amene mukufuna mumuyitane ndinakumbutsa kuti achakwera atikhulupirira kuti tigwire ntchito yonena kuti pakutha zonse iwonso apepukidwe ndiye anthu anatemesa nkhwangwa pa mwala kumene kuja kuti sizitheka mukamati anthu anatemetsa nkhwangwa pa mwala ganizo limene jala kuti asavomere zimene mmanena inu linabwera motani panali voti panali chinachitika ndikubwera kwene koko tikukambira ndimene amazanena kuti commission of inquiry imapanga collective decisions kusonyeza kuti pa anthu 19 pacha chinthu chikabwera anthu angati akuchikana tikakamire vote ndiye panabwera vote inali amene nimafuna zimenezo napezeka kuti ndile mondeka amene mafuna kuti mboni zikabwera zikamayankhula ziyankhula live nali mondeka ndiye nditaluza ndinamva chisoni ndeche anandiuza kuti principle ya commission of inquiry mmene zateremu ndiye kuti titengera zimene anena majority zonse zokambirana mboni zikabwera zikhala in camera ndiye ndi mtima owawidwa ndinanena kuti chair ndikuganiza kuti nkhani imwina taifulumira lero nsiku loyamba kukumana nimafuna kuti tipite tipange tidumphe tiyambe kuambirana zina mawa tikabwera ndi ma fresh minds tikapange ndauza chizunzo kuti with fresh minds tikapange reflect achera ndanduza kuti no ngati tavota and anawujiza kuti is unfortunate kuti tayamba kuvota siku loyamba sizimeneka kumatere komano musaganize kuti tibwereranso pa nkhani imeneyi ndiye ndinanena kuti with a heavy heart ndavomera kuma mati pens ndinatere ndiye tinakambirana zina siku yalinata kenaka ndipene amatipasa ma terms of reference chimene chili chikalata chonena kuti chimene chotiuza kuti takupasani ntchito ndi iyi tikuyembekeza izi mafunso yankhidwe ndi awa ndiye tinapita kuyang'ana ma terms of reference napeza kuti ma terms of reference kamene chikalata chotembera ntchito akunena kuti ikhale public inquiry ndiye mama wasoti tapita a commissioner ena adanena kuti koma chair tisanapanga adopt taonani nkhani ita ikambirana zulo andi tinavota ndapanga chiganizo koma ma terms of reference zimene akufuna atembera ntchito akuti zokambirana zipange poyera ine nanguti mwayi wanga uche nduti ndi umene nkhani yakukanga tikubwereranso kutokoza kuti commission inayamba kupanga ziganizo isake kudziwa ma terms of reference chifukwa icho ndi chiganizo chimene chinapangidwa kuti ma proceedings a commission sakhala live kwa anthu ngati ndikumvetsani bwino munena kuti ma terms anabwera mutapanga chiganizo china cha commission we are digging deep into ma technicalities tikatere tisokoneza tialuza anthu amene tifuna samba ordinary makalata appointment ameneka kukhala ndi attachment ya ma terms of reference koma nthawi imene sizinachitike so I don't know kuti whether it was deliberate or not komano mmene timakumanamo ma terms of reference anabwera later on kuti zidabwera ndanena kale kuti pamene ndifuna kuti mukhale very clear kuti pa nthawi imene mumaponya vote yokhudzana ndi ganizo limene lidaperekedwa ndikuti ma commissioners asanalandire ma terms of reference so ndikakhala clear kwambiri ndikangatiso kuti ndikusokoneza zimene zimeneka kukhalira mundilole kuti nkhani imene ndiyisiye kuti transparency and accountability that's the line of your argument komano zizangothandiza kuti zingosokoneza anthu ena ake tipitirire ku nkhani imene tikupanga address panopa imanena kuti nkhani ije zabwiriranso kachiwiri mu nyumba siku lachiwiri kukhala ngati kuti pempho limene napempha lija kuti tipitenso ndi maganizo ena mwina layankhidwa ndiye kudaya kutuluka maona kuti iyayi nkhani imene tinakambirana zulo tinapanga debate tinavota sitibwerera mbuyo choncho panali on three different occasions kunena kuti sizitheka kuti tipange public inquiry chikhalire ma terms of reference akunena komanso mungayiona Commission of Inquiry Act imapereka danga kuti lamulo linapereka mwayi kwa ma commissioner kukhala kunena kuti ife imene takhala pano ma witnesses onse akamboni zonse zikabwera zikamayankhula amalawi atani azisatira komano
malamulo amakwasa ndi mphamvu kuti anthu ajaka yankhula matha kukhala pansi ngati commission kumaona kuti uyu zimene wayankhula zizoona izo ayi uyu utamwita nene uyu azatere kusonyeza kuti nkhaniyo ngati wina akatatu wapereka zaboza anthu akhoza kudziwa chifukwa mu act momuja muliso zilango zimene amalandira munthu akapita pa commission kukayankhula zaboza kukamene kukayankhula za chipongwe kapena kukanyoza anthu ena zonsezo zilimo komatu ena akunena kuti inuyo ganizo lanu loti mutulukemo mwina mwina simunaganize mofatsa chifukwa anthu amene mukunena kuti mmafuna kuwayimirirawo mwina mukanayimirira bwino inuyo muli mkati momwe fosera bwino kwambiri ndanena kale kuti komiti cha anthu anayikaniratu itangosankhidwa pompacha anayikaniratu anayiweruziratu ndiyeno timayeneneka kuti tipange chinthu chonda kuti anthu atikhulupirire pazimamveka bwino pa Chingerezi kuti we need to build a system that should bring back trust and confidence. Assessment yonena kuti anthu anayikaniratu commission mene mukuitengera pati where are you getting where is the evidence mupange program inuyo munapanga kuchokera based on what? This is a democratic society. Yes. I'm a free person. Tilima measures usiyana amene timatipangira test information tonse tikuziona. So mundilole ifa democracy mapereka mwayi kwa munthu khala ndi maganizo. So awo maganizo anga. Mukhoza kupereka maganizo palibe vuto komano ndikufunsa kuti can you quantify kuti maganizo amene tisafike kumene kuti kadete tisokoneza. Komano ineyo I had a valid case imene napita nawo mu nyumba munja. Kuti akulu maganizo amene ali kunjaku ndi awa. Ndi njira yokhayo imene ingatipangise kuti tikwanilise zimene afuna achakwera, tiyankhe mafunso amene ali nawo. Ifenso tioneke kuti tikugwira ntchito imene amalawa atituma ndionena kuti anthu akabwera aziyankhula akhale live osati izi kuti tikhale kobisa. Ndiye mafunso kuti amene akufuna amene ali mafunso ndi amalawi commission ija igwisa ntchito ndalama za amalawi zikuzera misonko ndiye atisankha ndiye tipite kumene uja otisankha uja terms of reference wanena kuti tikapange zinthu zapoyera ndiye ifeyo ngati ma commissioner tinene kuti iyayi anthu amenewa tizikambirana nawo kumbali kuti tikubisa chani fapa kuti pa zonse zimene tikufuna ifeyo zoti tiyanke mafunso amene ali ndi amalawi aja akanakhala kuti lamulo la commissioners of inquiry limakana kunena kuti zokambirana zikhale ni kamera ndikanati kuti I was asking for too much kapena ndi pamene tikanakhalano kuti yes. So now that anthuwa malamulo amakana kukhala public kukhala live ineyo ndikhale munomo kumene kukhala kwanga kunalibe ntchito ifanda kuwuzani kuti vote yoyambirayo naluza unanimously kusonyeza kuti china chonse imene ngati ndene imene sikanakhala chanzeru kulalibe kuthekera pamene zikhalire chokunja kunoko ndina ali naso mkati muno ndikhoza kuoneka ngati kuti ndibweresa maganizo okuti ndi ama minority koma kunjaku this is a true representation ya zimene akufuna uko and commissioner wina anakuya nazo zimenezo wina asabwere muno kwanena kuti akuyimira mamiliyoni anthu koma I knew because ineyo I speak the same language imene amayankhula amalawi ndiye kukhala kwanga kumene kuja kwanakhala kopanda phindu chifukwa chilichonse chikanati zipangidwa vote and ndinene apo ndauza amalawi environment imene nakayiona imoneka kuti anthu anali atauzidwa zofuna kuchita anthu auzidwa zofuna kuchita because anthu akayima amayima kumachita kudabwa kuti enawo amasankha kuyangana kumbali kuti zoonawo pankhani ngati yangakhale chete. So there was no way kukhala kwanga kumene kuja kukanakhala as good as iso mwene ndikanakhala spectator iron ziwa kwanga zanga zonse zikanateka ifa pakuti pa zonse anthu ameneka kuti azivota ndi anthu anakonzekera kuti ziganizo zanga zonse zizikhwachidwa and zachitika only 4 or 5 issues imene zinazipanga present palibe issue imene inaoneka ngati ya supported. Mwina tuyena kumaona ngati kuti zimene mukunenazi mwina cholinga chake ndi chakuti chifukwa mwachokako mufuna so muchotse chikhulupiriro cha anthu pa commission imene ikupitirira chifukwa commission sinasiye ikupitirira sichoncho. Chimene chimavuta democracy kapena chimakoma democracy chimene imapereka danga kwa anthu kupereka maganizo awo inu munandifunsa kuti ndikambe zogwirika ndifake ndinanena kuti kunali nthawi iyi inali yovuta kwambiri fa anthu ambiri ankayimba amafoni kuti usalole chifukwa kuti anthu aja akutere awa ndi akuti awa matere ndinena kuti no ife asidedi kusafika lero pano tikamayankhula zinthu timakhala ndi umboni ogwirika timati evidence based advocacy. So pano pa ndikungoyima kuti fa kuti mu commission ya mulantambalika mulaka mulomo ndesi ndikhalamo munthu wa mtundu wanji ndimayeneka kuti ndipite ndikaone kuti zimene ndimayembekezera zimene ndalonjeza amalawi ndi zimene amalawi akuyembekezera zitheka ndiye nditapita ndakaziona kuti zimene zonse siziteka ndinali munthu mmodzi yekha amene ndimafuna kuti ndipange zimene anthu akutero. So ikunena kuti commission ikate iyayi commission ilipo anthu alipo oyankhulira ali ndi mpata koma pano mwandifunsa ndiyankhule maganizo anga ndi ndikupereka maganizo anga.
manena kuti inu muimira anthu mamiliyoni mwachokako kumene kuchako mukuona kuti zotsatira za zochoka kumene kucha potengera zimene mwaona inu ndi zimene mwanena ndi zimene anthu akukuuzani pakhala chikhulupiriro mu zimene commission itulutse tikatengera zimene mwandiyankhula basi funso limene ndisayankhe njira yabwino ndi kuti mupange programu musegule malaini ino ndi maganizo choyamba ndiye musegule kuyenda kuyankhula ndi inu chifukwa munali mu commission ndisana yambe kuyankhula ndi amalawi ineyo sindimakhulupirira zoyima basi ng'wemba ng'oma ine lisi no sidedi ndi amalawi ndimakutumikira amalawi andizafika nthawi kuti kusididi zachokako sididi zakhakurani ikupitirira nde ndisamapange zinthu zongofuna kuti ine ndioneke kuti ochenjera kapena udziwa muziko mwe anthu ambiri odziwa muziko mwe anthu ambiri anzeru ndiye imene kuti ndisiye amalawi eni yake ayiweruze. Mwezi wa March 2019 inuyo a Sylvester Namiwa magwiya ntchito ku State House. Correct. Ndipo magwiya ntchito ku office ya ndinonso ntolankhani rubaja ngati newe nchifake ndikumasuka nanu kufusa mwezi wa March 2019. Yes. President Arthur Peter Mutharika anakhazikitsa commission of inquiry. Maikumbukira? Yeah, ndimakumbukira. Ya yokhudzana ndi nkhanza za kubedwa ndi kuphedwa kuti commission major ina munkalakala so kuti anganayikhisiya kuti khale live ineyo I don't know for what reason nabadwa munthu amene ali very transparent and honest anthu amene akhala nane pafupi akuuzani conscious yanga njamoyo ndikamapanga nthawi zina zake ndimalakwisa sine ngero ya ndimalakwisa koma ndikalakwisa nthawi zonse ndimapanga struggle kwambiri ndi conscious yanga. That's how I was born. Anthu amene ali honest amene ndakwena ntchito akuuzani kuti munthu amene ndi munthu wina wake koma vuto amene ndinawo sindikonda kumayima pachulu kumati ine yayi so chilichonse chimene kupanga mzina la Malawi and kurekotu democracy democracy chitima chake the heartbeat ndikupanga zinthu poyera so commission ine iliyonse ngati yakhazikitsidwa ndi Malawi ifa choyambirira kupereka ndalama ndi Malawi chinthu chochifuna thandizira Malawi chimene kuti tipange poyera sizoona munthu amene akukulipirani azikapezeka kuti muzikampasa zinthu ngati second thought no amati he who pays the piper pours the sauce. Anduna azofalitsa nkhani Moses Konkoyo mutalengeza kuti mukuchoka nauza kuti nkhani wina kunena kuti kumatu amenewa atayamwayi chifukwa mafunso amene akuti anali nawo kumene angafuse kumene kukapezeke mayankho ake eneni ndi ku commission of inquiry kumene apitako mwina mayankho amene mafunso amene muli nawo kulibe mayankho ake akunama ngati anduna kunena kuti kumene mabwera tsopano kulibe mayankho amafunso amene muli nawo ndikanakonda akanakhala honest and sincere akunkuyo chifukwa siku limene lija ndisanapite kumene kucha nakumana nawo akunkuyo ndiye akanakhala kuti now tichenjere pamene munakumana nawo pankhani yani mufase ndikuze Amalawi anthu amene timakhulupirira si anthu eneka kukhulupirika ndibwereze pamenepo anthu ambiri amene timakhulupirira si eneka kukhulupirira ndibwereze pamene ndisindike anthu andale amaziona mashasha kwambiri amaziona anthu ochenjera kwambiri ndi amangoyankhulapo zinthu zambiri zinazopepera zopanda nzeru chifukwa look at me ndanena kuti ndatuluka chifukwa kuti anthu afuna zikambirana kobisa ndiye wina azikabwera kuti iyayi mayankho aja asemphana ni mwayi kuchokera kutiko ndiye bafuna mwafuse akunkuyo kuti ati sikumene njalo musanapite mukupita kulumbira munaka kumana ndani amiwo munakumana nawo kuti ndiye munauza kuti chani kunena zimenezo ndinuza zoti munakumana ndi akunkuyo sine nawo singapite so kwa akunkuyo uyenda mwe mwena kuti ndiye akanakhala sensiye ndifanena kuti funso mene sindiliyankha apa ntiro anene akunkuyo zimene anandiuza ndiye akauza so tulankhaniwo famuziko muli chibwana kwambiri anthu amafuna zizioneka ngati ochenjera akunkuyo Moses Kunkuyo is a shrewd politician adisikwenda kumana ndamuuza zimene zwe you are like you are a shrewd politician koma we are in an environment where anthu akuvutika. What's the whole emphasis of running a government on propaganda pamene anthu akufa ndi njala because government ordinarily government apanga set up to protect the weak. Now we have a government imene ikuzunza anthu and wina wako kumayankhula zinthu zopanda pachi statement imene yonona kuti sininga yanke malemu rafu kasambala anafusidwa fuso ile ndikuona kuti nkhani yo mukulowa kwina tsaine fuso limene ndimalize kuti koyo akunena kuti mukuoneka kuti bwaluza opportunity chifukwa mukanakhala mkatimu mayankho amafunso ajamwaduza kale kuti munali mafunso ambiri amene mmapita nawo kumeneko mukanawapeza kumeneko easier than pamene mwakhala pa mutatuluka ndifunso limene ndikufunsa ineyo so zikuoneka kuti kuli nkhani ina imene mwina ndikuuze ndikuyankhe kuti nthawi ina yake malemu rafu kasambala
atangochosedwa kumene kukhala attorney general wina wake wandala anayankhula mawu ndiye mtolankhani akamfunsa kuti tayankhani anayankha kuti I don't want to dignify nonsense with my comment. Ndiye mundilole kuti I don't want to sindifuna kuti ndikomese zopepera zimene amayankhula nduna ndi statement yanga titere pamene inuyo ngati bungwe la SIDED mukukonzekera zotani kapena mukuchita zotani zothandizira kuti ulendo umenewu opita ku 2025 ukhale wa democratic and dzina la bungwe lanu licho Center for Democracy ndi chimodzi mwa mfundo zimene mukukamba mu bungwe ndi chani chimene mukupanga panopa tikudziwa pali nkhani yokhudzana ndi ndege komanso kuli nkhani ya chisankho zonsezi zokhudzana ndi Malawi ndi chani chimene mukupanga pa ground chokhudzana zimene nkhani ya ndege tithokoze tikutaza Chakwera akaziza commission of inquiry ndiyeno ananena okha kuti ikhale poyera 2 amanena kuti wina aliyese aitanidwe oyambira kuita ndo akhala Chakwera anauza dziko kunena kuti ndege nakafika kunzuzu ndiye amutchule munthu amene anauza kuti ndege nakafika kunzuzu ndani wachiwiri ananena okha mpaka mapawa andi palibe amene ali pamwe papalamulo kuphatikiza Chakwerawo so commission of inquiry munthu oyambira kumuyitana akhala Chakwera ngati akusowa munthu oti akachula Chakwerawo andiyitane ine nawo zati ndatulukamo ndipita ndikanene kuti muyambe kaye mwaitane Achakwera adauza ziko umboni ulipo kunena kuti ndege inabwezedwa kunzuzu ndi Achakwerawo amutchule munthu amene anauza kuti ndege inafika kunzuzu pamene kuzowa kuti ndege sinafike kunzuzu wachiwiri abwere Moses Kunkuyo anauza atolankhani kunena kuti black box ilipo anene kuti black box ili kuti wachitatu abwere mkulu wa serikali wa nkhondo Valentino Popiri anene tikuziwa kuti Malawi ame training yawo mapangira muchikangawa anene chifukwa chimichani anthu amakanika kuti akalowe akayambe kusecha mmene mucha wachitatu wa number 4 abwere Daud Suleiman akanene chifukwa chani anakhazikitsa toll free line pamene panali tawa anathimisa tawa ija ndani kodi mulonda amene amagadira tawa ija ali kuti munthu wachi 5 kuti abwere bwene apite Wanda Nsisa akanene ananena pa times kunena kuti mndege mnyamala UTM okauka MCP munalibe koma achimwendo amafuna akwere ndi ndalembera kala alicha chimwendo panda it is on record tanenani Wanda wakunena kuti ali ndumbo unogwirika kuti inu mafuna mukwere ndege anakuuza ndege yazaza ndani anakuuza kuti malo mndege muja mulibe ndege nakaso tibwerere tafusa Chakwera kuti njifwa chani munkafuna periodic kuti azipangana update every 4 hours pamene mkuziwa kuti ndege muja munali mafuta 2 hours so tikatere ngani mene tikapeza mayankho ndiye nono sono tibwere pa number 2 ngani ya usogoleri tili ndi vuto Malawi kunoko tili ndi vuto because chimene timafuna ifeyo aliyesa amafuna favor amafuna ma quick fixes tizisankha munthu ife kuti ali nkuthekera kuti akonze ziko so far taisapo ma president ooneka kuti ngophunzira ena oneka kuti sanaphunzire ena oneka kuti akhala kunja ena sanakhale kunja koma azioneka kuti result palibe so vuto ndi inu ndi ine anthu atima asekerera kwambiri ma checks and balances munthu nzaka 4 zapitazo amavala nkhwaira kumapalasa njinga lero ani magramu 83 mwamuombera manja bige at 10 iwe nzeruzo zabwera ife kuti Malawi Congress Party yabwerera mboma chamuno tibwerereza za Malawi Congress Party tikambe nthawi ya DPP kudaba kuti munthu uyu ankavala majeketi mantere kena akadabwera apa akuvala masuti achonje ndama wazitenga kuti ngati sitiphunzira kuvomereza kuti ndalama imene mabwera Malawi muno ndi atonse ndalama yo tizionera kuti kuyenda bwanji tizingozungulira pamozi tisanduka ziko lopepera ndi imene nene kuti anthu atizamvesera kwathu pa Chikristu kumpingo timati zochitika zako mayankhulidwe ako azioneka kuti ndiwe Mkristu koma pa Chilomwe timati munthu muoneke makhalelo aye ndi mayetelo aye kusonyeza kuti munthu mwamuona musamangomva zimene akuyankhula ya muzimuona sumayendedwe ake ndiye muzimuona zochita zake ndibwereza apa kuti achinyamata mulipo ambiri koma mwalolera anthu kuti have nothing to do with the future of this country mwaliononga ziko mwangokhala chonchi ntchito kukhala kumaonera kumamvesera ma VN ati anthu akudana no let's wake up sitingakhale dziko lona kuti tivomereze kuti mafuta azisowa daily ndiye wina akabwera azituuza mbwerera zake apo fimwa ombera mmanja no nkhani ya mafuta yasanduka chitonzo kwa Malawi nkhani ya passport yasanduka chitonzo kwa Malawi panopa anthu akudya chiteze nthawi kuti tinadusapo vuto achinyamata muzuke ngati inu ndine sitizuka ziko litiliononga anthu amene asira panopa ziko they don't care ndiye mukamayang'ana kuzipaniko achinyamata sakuoneka kuti achite chidwe apikisane nawo ndiye mukandifusa zimene tipange tibwera ndi china chake tibwera ngati organization tibwera ndinake kolemera bwinonso kwa basi kuside ditu Mulungu anatidalisa chifukwa kuti timamvera maganizo anthu simatenga zoti ife ya anthu amabwera patitere tibwera ndinake kolemera ndithu mumva akulira nawo tifuna kenakake kuti ma secretary general asainire
So amalayi Congress party popeza kuti akulamula tizafuna kuti wino wake serious apange sign kuti chinthu chimuyambe kuchipanga implement. Ngati sachipanga ndiye tauza kuti azipani zina tiyeni musaini apo mpange commitment. We want the people's manifesto. We have got an issue, a burning issue. Sindipanga preempt. Kuma imene yofunika achinyamata. So achinyamata umene muliko nzotheka. Kuma dzikoli tasira anthu oti they don't care. You know, munthu ali zaka 70, munthu ali zaka 80 azikuuza kuti tifuna tipange project ya 2063. Apanga ya. Let's fix the problems we have now. Because mufuna muloke nsinje tuelekeze kuti ndi bridge. Ngati bridge ipalibe simungakambe zoti mukafika ku nyumba iyo simukafika umene koko. So we have got immediate issues to resolve pompano. Muyangane ku university. So fesa chisoni tukambiri. Pano pa anyamata mwapita ku university ndi thumba la chimanga kumakateri kuona kuti anthu amene anapindula maphunziro au kachenjede au lere lero ati pasogolo mopanda manyazi kuzunza anthu. Now tizakamba bwanji za 2063 pamene sukamba za university. Mupite primary yose imene ya boma. Mukapeza kuti ana kuphunzira 2 hours. Ana standard 2 1 2 mwapita ku sukulu 2 koloko 3 koloko. Mufuna akaphunzire chani? Pamene lero muli busy kumaloza misewu. Chifukwa misewu yo mukafuna mutenge kondalama mukaje. Bwanji osamanga ma school block. So akulu ino ndine amene timasankha anthu fe tiganize bwino. Voti yathu timapasa anthu ona kuti akatizunze akatibede ndalama azitombera mmanja. Malawi palibe fayuti zivutika Mulungu anatilalisa kuma ziganizo zimene zimapanga timalakwisa ponena kuti 1 za boma. Kuchiona chinthu mwati cha boma kulibe cha boma ndalama zimene zazunzatu zainu kuti tizisamala president abwana amene asiya bwana ndi inu ndati kangosintha izi makamaka section 12 ichi tifuna tikanapeza anthu akufuna kwabwino kumabe TSS of course tafika pena paki tifuna tipeze nthawi pazodi pompano tipa pa radio paja ndi pa Facebook tizafutukuzira kuti section 12 aliyesaka ikakhala pa mtima apa Malawi azakonzeka fa anthu amatitola amaziwa kuti sitikuziwa kuti mphamvu zili ndi ndani. Mwina pamene tikupita ku mapeto a program yathu mafano ufusa nifuso ili anthu tu kunjaku akumanena kuti anamiwaja akuoneka kuti anthu kapena mabungwe amango agwiritsa ntchito kuti mabungwe kapena anthu akwanitse zolinga zawo chifukwa chakuti anamiwaja ndikadzotche sawo pakuyankhula pagulu sawo pakunena nkhani pokhapokha akangokhala kuti ali ndi mwina ka information pang'ono kokhudza chinthu china chake. Ndimafuna kuti mupange address issue imeneyi kuphatikizapo kunena kuti kodi ngati bungwe la SIDEP mumapeza bwanji zokuthandizani kuti bungwe liziyenda tsiku ndi tsiku kulipirana. Ndifuna kuganiza kuti simuliko nokha uSIDEP muli anthu mwina masekretary muli ndi board kodi zimayenda bwanji kuti mupeze zosowekera zake limene likhafuso langa umalizo. Nthawi nakana ndimbira phungu ina wake wakurumpi sindichula zina lake anandiuza kuti phone ita yankhulana after 6 years. Nthawi imeneyo tinkayankhulana kwambiri FMCP nali kunja kwa boma alowa mboma anasiya nepa nabwera issue ina anandimbira manena kuti sindimayembeza kuti issue imene ngayipange nkhani ndonena kuti anthu akakhala kunja kwa boma amamvesa bwino kufunika kwa transparency and accountability and to be held accountable. Akalowa mboma ukamatere amati ukwazunguza tindivuto lali kulimene ngati futi mene sitithana lawo tizunguzungula pamozimozi apapa kutoka kwa MCP imene kutuluka mboma azakhala abwenzi pano pandi adani kuma nthawi ija amene member CDD kulamula DPP analanza tuluka dani yathu anala DPP. So kamene kakamentality kamene katika konze nkhani yone kuti magwisidwa ntchito sindingakane komanso sindivomera chifukwa chonena kuti ndani kuti bungwe ndila Malawi timangotumikira Malawi ndiye ngati pabwera nkhani yoti ili ndi umboni ndogwirika tisakhale chete. Ndame ndimayamba bungweli mkulu wina wakanandifunsa kuti do you understand that the area you are about to venture in is highly saturated? Are you going to establish your own niche? Namuza kuti yes. Why do you think so? That one problem kunena kuti we use a lot of caressing, a lot of diplomacy. Ndifaka anthu asukula thamatitola. Ndifaka ife timangoyankhula izi zopepera, izi zabwino. You see? Zikakhala zopepera ine sindipanga nazo. Zonse zofuna kuti mzipanga midima zandu zimenezo koma tizipanga izi. So mwina ndifaka anthu amene kuti amaoneka kuti amateri koma ngatali ndi umboni. Ineso ndi munthu abwiresi poyira kuti namiwa tinawo tumakuti atere kumatera kumanofuso kumanena kuti zimene makhala ndi kuyankhula zimakhala zoona kapena zimakhala zaboza. Zimakhala za umboni kapena zopanda umboni. Mukabwera kundifusa fusona kuti ndalama timazipeza bwanji. Ndikanakonda ndithu kuti anthu azitithandiza. Fa aliyesa amene kutionera pano mafandi pezerepo mwayi apite ku Zodiac ku accounts akafuse akapeza kuti mbiri kuti yonse
pena ndimachita kupita mene ukagwada kuti chonde na nkhani yoka isitinga isiye ndiye anthu akumene kuona sulu munthu wawo amatati kungongoza ndiye ngongole zambiri ndikuyankhula panopa ndimatha kutenga ndalama yoti kagule matemba ndikupangira ntchito kuti iyende chifukwa chonena kuti ndimakhulupirira kuti democracy upanda anthu kuti aziuwa because wina wake timu nilo ananena kuti democracy imakhala ngati nyumba ndiye nyumba imafuna kunja kukhale agalo kuti azipereka signal kunena kuti anthu aziziwa kuti kunja kusikuli bwino ndiye ife ngati agaluwo kuuwako kunena kuti ukaziwochewo ndinkanena kuti anthu enawo ali comfortable kuli ma organization they are sitting on sackfuls of billions pena imatha chaka chija funding osayimaliza koma ife anthu amene kuti mukapeze kuti tayankhula nza ma passport sayankhula tayankhula nza inquiry sayankhula koma they are sitting ndalama zimabwera kuchokera kunja muzina la Malawi ndi mafuna Malawi muphunzire kuti ndalama zimene mabungwe ena mayendesera zimakhalanso anthu kunjako amakazipereka nthawi yakwana kuti tithandizane tigwire tikonze Malawi fa choyambirira pano ati kuli smartmatic kaya the will of the people loko tikamene tikamamaliza iyi ya commission of inquiry tikulowa kumeke chairperson wa meke Afrika atule pansi udindo amene ana belontali manja atule pansi udindo smartmatic siti kuifuna chisankho chimene kuvota 2025 chose chikali mene napangira 2019 chinthu kuti chikupanga bwino simachi chosa anthu ena afuna akhale pampando mokakamiza ife tinkauza mukaone statement imene tinatulusa seeded pa 2 October 2020 100 days in office tinauza Malawi musayambekeze chabwino kuboma ili ngati mufuna mukalo mwaka ife mukapange check anthu akuti ye mungoyankhula lero zonse imene mayankhula zadani zachitika sindifuna kuti anthu andombere manje kuti prophetic koma ziko tikuli yangalia kuti tikuasira anthu they don't care a dime kumaasira kumabesa ndalama kumatere Malawi akuvutika choncho ngati tifuna kuti zimene zilibe mayankho apa zonse zuli peze mayankho make ikhale independent because ngati mafuna commission of inquiry kuti ikhale independent make should be independent a chairperson achoke is conflicted justice and voluntary manja achoke chief executive achoke ampesi achoke pamene pacha that's mathematics siti kuifuna palibe akuifuna awakuti electoral management devices abweze siti kuzifuna ndawe ndali kuneko maganizo amene akuchokera kusoko chipani cha UTM DPP UDF ndi afford exactly mene mukufotokozera chifukwa ndi Malawi asana khala UDF asana khala DPP asana khala afford asana khala congress choyambirira you are born Malawian zinazo mangopanga decision simuona lero kula anthu otero chipani lero wakhala mawa icho kula anthu ena kuti zipani zonsezo akalamo that should tell you kuti that's Malawians koma Malawi ukamuuza zoona amayamba sono kupanga lebo amene uja ndo wakuti nde kwafuza kuti kuchipani kwakuona sona awa anali kuti kwawo mukundipa sign zina awa anali kuti ngani yake mweja Malawi amadana ndi chilungamo they don't want to be held to account for their actions and failure to act so we need to clean up make ngani ya passport ikhale bwino ngani ya accuse apo bi kukhala ma demonstration anyo osayamba tachokera ku nkhani yokhudzana ndi commission of inquiry yogwirizana ndi nkhani ya kugwa kwa ndege muchikangawa komanso imfa ya vice president wa dziko lino ndi anthu ena asanu ndi atatu komalizira kenikeni commission imene mwayituluka ino ikatulutsa report lake pomaliza pa period imene apatsidwa inu ngati Sylvester Namiwa kaya ngati seeded mudzakhala nawo ndi chidu report choyambirira ndikanakonza kuti tifusefuso ndikuwawa kwambiri kuti mabanja anthu ena ifati ngokamba banja limodzi la Chilima kuti alipo ina kwachita chidu kuti mabanja ena anja kuti akuthandizidwa bwanji chifukwa anthu ena aja analuta masamala mabanja aja boma linabwera poyera kutibuza kuti tapepesa makuto mwakuti timafuna tipange sonkhani imene ndiyofunikira nkhani yachiwiri timafuna OPC atiuze kuti mayi mere Chilima uthenga woti amuna awo amwalira adawauza motani fa ngati sindikulakwisa mpaka na pano OPC sinalembe official communication kwa auza chimene anangodabwa anangoona kuti kunyumba kwawo kwabwera anthu avala masuti akuda ndikamanya kuti mzuko muli chibwana kwambiri muzindimvesa mzuko muli chibwana kwambiri anthu akapanga zawo amafuna azibwera mu television azibwera mu wireless mwayankhula ngati anthu anzeru so nkhani ya commission of inquiry ndionena kuti maganizo anga maganizo aine akhale live akakhala live mboni yoyambirira nditane ine ndipite zimene zotumana yakuti akukanirani kale ndeti yakhanga tikuyamba drama sizawo no wait a minute section 12 is clear ndi mphamvu ziwiri Malawi muno legal and political authority aineka authority nda Malawi
ndalama zimene kugwiritsa ntchito commission imeneji ndi za misonkho ya anthu. So munthu onera kuti akukutuma ntchito ulibe moral ground kuti kamuuza bwana wako zofuna kuchita. Munthu akakutuma kuti akamulomo kanibwesere matches. You have no choice mukabwedesere inuyo mwatulukamu mwazisiya. What is next mubangapo jani? Push kuti ikhale live. Ikakhala live ndipite pene patikakhala mboni yoyambirira kupereka umboni kuti mwaita na Chakwera, mwaita na Moses Kunkuyu, mwaita na Richard Chimondo Banda, mwaita na Daudi Suleiman, mwaita na abwana aku MDF. Ngani kangote akangokhala anthu amene akangoyankhula live nkhani yata. Nkhani yayi kundona kuti black box ili kuti anatimisa tawa ndani, chifukwa chani mmafuna kuti azipanga na blade 4 hours cholinga chanu yali chani. Ngati sitivala zilimbe ziko tikuliwononga. And mwene lupita zikoli liwonongeka beyond recognition. Nthawi yakwanona kuti tizuke tigwirane manja. Zomwe ngoyang'anira zinthu tizazimuka mazali nkhosi. Koma choyambirira first things first, nkhani ya ndege tipasidwe mayankho, tikonzemeki, nkhani ya mafuta ite. Tikazilekerera izi siku lina tizazuka kuzapezeka kuti zikoli chapalibe. Zikomo kwambiri.